Evo i Ibro Tomić iz Pocka, čujemo njegovo mišljenje o današnjem danu. Vlad samo daj meni, a tebi bije do ostane gdje jesi. Dobro je držao i borili smo se za nju, ali ne za vlast ovakvu kakvu je imao. Vlad samo daj meni, a tebi bije do ostane gdje jesi. Čudna jada od Mostara grada sve odela